Николаевич, бу бүгүн кэпсэтии кэнниттэн эн өбүгэлэрин урут бу Аллаах Күөҥҥэ Лава муоратыгар үрдэ улахан ыраах айаннарга сылдьыбыттар. Ол туһунан тугу билэргинэн кэпсиириҥ буоллар диэн ийэ көрдөһөбүт. Оттон мин кылгастык этэр буоллахха, мин бэйэм Уодай диэн бу Уус Амма нэһилиэгин Уодай диэн учаастагар төрөөбүт киһибин, бэйэм Юрий Терентий Николаевич диэммин, аҕам аата Юрий Николай Николаевич диэн бу нэһилиэк бастакы механизатора этэ. Онон ити кини миэхэ оҕо кэпсиирэтэ бу аллаах үүҥҥэ ити эһэттэ да баар иһин диэн хайанан тахсан ааттаах күүстээх үлэни көрсөннөр оннук маннык мүччүргэннээх арылларга сылдьыбыттарын араас тааннарга түбэһэн сылдьыбыттарын сиһилии кэпсиир этэ. Ол онно киһи мээлэ боростуой бэйэтин кыаммат киһи туохсунан үс өттүнэн кыанар эрэ киһи диэн хире диэн ааттыыр этэ. Ол иһиргэ сылдьыбыт киһитэ билиҥҥи тугунан маннык ыла көрдөххө, уонна көрдөххүнэ хас уосунан армия сылдьан кэлбит киһи ол онно тэннээх курдук сыһыаннар киһи туруга ол онтон тулуктанар диэн. Бу киһи уже армияны армия сылдьыбыт киһи курдук уже бу мин аҕам эдэр сылдьан артаа дии. Уосунан Хас буолбут сүүрбэ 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 төрдүс иккэрдигэр сылдьыбыт буолуохтаах дьаһабыттар. Кини ол сылдьыбытын мин наһаа үчүгэйдик сыаналыыбын уонна дьэ бу үлэ сүнньүнэн ити кинигэлэр тахсаллар, сырдатыллар үлэлэр тахсаллар диэн бу Георгий Дмитриевичтээх үчүгэй холону иһитиннэрдилэр. Итини этэн туран баҕарыам этэ, миэхэ бу кинигэни манна аҕалан атыылыыллара буоллар мин будущем бэйэм биэс сыллаах быһыытынан бу эһэлэрин хайдах үлэлээн хамсаан сылдьыбыттарын сырдатар туһугар мин туохха эрэ олорон кэпсиэм этэ буоллаа дии. Ол ону кинигэ тахсар эбит буоллар дии мин бу оҕолорбор сырдатан быһааран биэриэм этэ. Бу уодай ынырык элбэх киһи эмиэ сылдьыбыта буоланна. Дьэ ол дьоннор тустаран мин историятын билиэхпин баҕарабын. Бэйэм бу уодайга билигин канибаза тутуннум, уолум тутунна, кини аатынан. Дьэ ол канибазаҕа кэлбит барбыт дьоҥҥо мин бу уодайым туһунан сырдата туруохтаахпын диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин бэйэтигиттик. Махтал.